Arahant Samma Sambuddho Bhagava. Arahant Samma Sambuddho Bhagava. Bhagavatam Abhivademi. Buddham Bhagavantam Abhivademi. Swakato Bhagavata Dhammo. Swakato Bhagavata Dhammo. Namasami. Dhammam Namasami. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Sangho. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Sangho. Sangham Namami. Sangham Namami. Namo tassa bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Page 223. Ukasa Swaratayena Gatam Sambhanga Balatam Dhammatinam Ante Vandana Ante Chetiyam Sambhang Samadhatane Supapetitam Sarivang Gatatum Mahabuddhim Buddha Rupam Sakaratam Aham Vundami Tatayo Aham Vundami Samvaso Icetang Ratanatayam Aham Vundami Sambada Buddha Puja Mahadejavanto Dhamma Puja Mahapanyo Sangha Puja Mahabhoga Maho Buddham Dhammam Sangham Jivitang Yavanibhavam Saranam Gacchami Parisuddho Aham Bhante Parisuddho Timam Buddho Dhammo Sangho Nāyetu Sambe Sattva Sadahuntu Avela Sukha Jivino Katang Punya Palang Mayham Sambe Bhagi Bhavatute. Page 41. Samantha Chakavalesu Atra Gachantu Devata Sandhammang Muni Rajasa Sunantu Sangamokaram Sange Kame Charupe Kirisi Karatate Chantalike Vimane Dipe Rathae Chagame Taruvanagahane Gehavatum Hikete Om Jayantu Deva Jalathala Visameya Kakandham Banaga Tithanta Santikeyang Munivara Vachanang Satthavame Sunantu Undadasana Galo Ayam Bharanta Dhamma Savana Galo Ayam Bharanta Sangha Pairupasana Galo Ayam Bharanta. Andamaya Murasa Bhagavato Baba Bhaganamakaran Karomasai. Namo tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Buddhang Saranang gacchami, Dhammang saranang gacchami, Sanghang saranang gacchami, Dutiyampi Buddhang saranang gacchami, Dutiyampi Dhammang saranang gacchami, Dutiyampi Sanghang saranang gacchami, Tatiyampi Buddhang saranang gacchami, Tatiyampi Dhammang saranang gacchami,
Tatiyampi sangham saranam gacchami. Nati me saranam yang. Buddha me saranam varam. Etena sacho vajena. Sotite hotu sambada. Nati me saranam yang. Dhammo me saranam varam. Etena sacho vajena. Sotite hotu sambada. Nati me saranam yang. Sangho me saranam varam. Etena sacho vajena. Sotite hotu sambada. Mahakaruniko nato ataya sarvapalinam. Ore tua parami samba pato sambodhi muttama. Etena sacho vajena. Mahotu sambhapadava. Mahakaruniko nato hitaya sarvapalinam. Ore tua parami samba pato sambodhi muttama. Etena sacho vajena. Mahotu sambhapadava. Mahakaruniko nato sukhaya sambhapadina. Ore tua parami samba pato sambodhi muttama. Etena sacho vajena. Mahotu sambhapadava. Page 45. Anandamaya Dhammacakka Bhavatana Sutang Namaste. Evame sotang. Ekam Samayam Bhagava. Varanasiyam Viharati. Isipatanemi Gadaye. Tatrako Bhagava Pachavaniye Bhikkhu Amantesi. Tveme Bhikkhoya Tapapachitena Nasevikama. Yojaya Kame Sukama Sukalikani Yoga. Inogamo Bodhujaniko Nariyo Natasaniko. Yojaya Hatagila Matali Yogo. Tukho Nariyo Natasaniko. Ete Bhikkhave Uposatha Upagama. Majjhima Padivada Tathagateya Apisambuddha. Chakru Karali Ala Karali Upasamaya Abhijaya Sambuddhaya Nibbodhaya Samvattate. Katamaja Bhikkhave Majjhima Padivada Tathagateya Apisambuddha. Chakru Karali Ala Karali Upasamaya Abhijaya Sambuddhaya Nibbodhaya Samvattate. Ayameva Ariyotagiko Mako. Saryatidam. Samadhyate Samasangapo. Samavaja Samakammanto Samajivo. Samavayamo Samasati Samasamadhi. Ayakosa Bhikkhave Majjhima Padivada Tathagateya Apisambuddha. Chakru Karali Ala Karali Upasamaya Abhijaya Sambuddhaya Nibbodhaya Samvattate. Irankopana Bhikkhave Dukkha Gariya Saccang. Jati Dukkha Jarapi Dukkha Manam Dukkha. Sukha Parideva Dukkha Domana Supaya Sapi Dukkha. Apiyehi Sampayogo Dukkha Piyehi Vipayogo Dukkha Yampi Changala Patitampi Dukkha. Sankitena Panchupadana Kanda Dukkha. Irankopana Bhikkhave Dukkha Samudaya Ariya Saccang. Yayam Tamha Bano Bhavigana Devaya Sahagata Tatra Tatra Vinadili Sayadigan Kamadana Avadana Vinodana Irankopana Bhikkhave Dukkha Nirodho Ariya Saccang. Yotasaya Vatamhaya Sesa Viraga Nirodho Chakra Patani Sangha Mudinayo. Irankopana Bhikkhave Dukkha Nirodho Gamani Padevada Ariya Saccang. Ayameva Ariyotagiko Mago. Sayatidam. Samajate Samasangapo. Samavaja Samakammanto Samajivo. Samavayamo Samasati Samasamadhi. Iranjukangariya Sajante Me Bhikkhave. Pubeyananusute Dhamesu. Chakum Udapari Yana Udapari Panya Udapari Vija Udapari Aloko Udapari. Danko Balidan Dukkangariya Saccang Parenyayanti Me Bhikkhave. Pubeyananusute Dhamesu. Chakum Udapari Yana Udapari Panya Udapari Vija Udapari Aloko Udapari. Danko Balidan Dukkangariya Saccang Parenyayanti Me Bhikkhave. Pubeyananusute Dhamesu. Chakum Udapari Yana Udapari Panya Udapari Vija Udapari Aloko Udapari. Iran Dukkha Samudaya Ariya Saccang Me Bhikkhave.
Pubeyananusyatesu Dhammesu Chakkhum Udapari Jnana Udapari Panya Udapari Vijja Udapari Aloko Udapari Dhammo Varidam Dukkha Samudaya Ariya Satyam Bhātā Bhakti Bhikkhave Pubeyananusyatesu Dhammesu Chakkhum Udapari Jnana Udapari Panya Udapari Vijja Udapari Aloko Udapari Dhammo Varidam Dukkha Samudaya Ariya Satyam Bhakti Bhikkhave Pubeyananusyatesu Dhammesu Chakkhum Udapari Jnana Udapari Panya Udapari Vijja Udapari Aloko Udapari Ida Dukkha Nirodho Ariya Satyam Bhikkhave Pubeyananusyatesu Dhammesu Chakkhum Udapari Jnana Udapari Panya Udapari Vijja Udapari Aloko Udapari Dhammo Varidam Dukkha Nirodho Ariya Satyam Bhikkhave Pubeyananusyatesu Dhammesu Chakkhum Udapari Jnana Udapari Panya Udapari Vijja Udapari Aloko Udapari Dhammo Varidam Dukkha Nirodho Ariya Satyam Bhikkhave Pubeyananusyatesu Dhammesu Chakkhum Udapari Jnana Udapari Panya Udapari Vijja Udapari Aloko Udapari Ida Dukkha Nirodho Gamani Padivadariya Satyam Bhikkhave Pubeyananusyatesu Dhammesu Chakkhum Udapari Jnana Udapari Panya Udapari Vijja Udapari Aloko Udapari Dhammo Varidam Dukkha Nirodho Gamani Padivadariya Satyam Bhikkhave Pubeyananusyatesu Dhammesu Chakkhum Udapari Jnana Udapari Panya Udapari Vijja Udapari Aloko Udapari Dhammo Varidam Dukkha Nirodho Gamani Padivadariya Satyam Bhikkhave Pubeyananusyatesu Dhammesu Chakkhum Udapari Jnana Udapari Panya Udapari Vijja Udapari Aloko Udapari Yavaki Vanchame Bhikkhave Mesu Chatusuriya Sachesu Evanti Parivatan Vada Sakaram Yatha Buddham Jnana Dasanana Suvisudana Hosi Devata Vaham Bhikkhave Sadeva Keloke Samarake Sabramake Sasamahapamya Yataya Sadeva Manusaya Anutarang Samasamudhi Abhisamudho Vachanya Singh Yato Jakome Bhikkhave Mesu Chatusuriya Sachesu Evanti Parivatan Vada Sakaram Yatha Buddham Jnana Dasanana Suvisudana Hosi Ataham Bhikkhave Sadeva Keloke Samarake Sabramake Sasamana Brahmanaya Vajaya Sadeva Manusaya Anuttarang Samasamudhi Abhisamudho Vachanya Singh Yana Chamarame Dasanam Gurapari Akupame Vimuti Ayamoti Manjati Nachidani Muna Oti Idamo Bhagava Attamana Panchavangya Bhikkhu Bhagavato Vasikam Abhinandu Imasmin Chapana Vayakoramasmin Pandimane Ayasvato Gordanya Sarvirajam Vitamalam Tamachakum Udapari Yankinchi Samudaya Samang Samatani Odhanamati Bhavati Tejam Bhagavata Dhammachake Umma Deva Sadamanusa Vesu Etam Bhagavata Bhavanasiyam Isipatani Anuttaram Dhammachakam Bhavatitam Abhadivati Samanena Va Brahmanena Va Devena Va Bharena Va Brahmana Va Kena Chivalo Asminte Ummana Devana Sadasatva Chatum Maharajika Deva Sadamanusa Veso Chatum Maharajikana Devana Sadasatva Davating Sa Deva Sadamanusa Veso Davating Sana Devana Sadasatva Yama Deva Sadamanusa Veso Yamana Devanan Sadam Sutva Dusita Deva Sadamanusa Veso Dusitana Devanan Sadam Sutva Nimanati Deva Sadamanusa Veso Nimanati Devanan Sadam Sutva Paranimita Deva Sadamanusa Veso Paranimita Devanan Sadam Sutva Brahmakarika Deva Sadamanusa Veso Etam Bhagavata Bhavanasya Nisipatani Nigadaya Nuttara Dhammachakam Bhavatitam Abhadivati Samanena Va Brahmanena Va Devena
Varenuva Brahmanava Kena Chivalokasmiti Idyadena Kamanadena Mutena Yava Brahmalokasando Mugachi Ayanchada Sasa Si Loganatu Sangambi Sambagambi Sambhavedi Apamano Chaolaro Asolo Kipatulahusi Atagameva Devanam Devanam Bhava Atako Bhagava Dhanandanesi Anya Sivatam Ongondanyo Anya Sivatam Ongondanyoti Iti Hidangaya Smatongondanyasa Anya Gondanya Dveva Ahositi. Page 243. Parimita Punyatika Sasampantaraya Vivarana Samanthasa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhasa Bhagavatin Samaha Bodhisama Kananubhavena Siyatiya Nupayanshana Nubhavena Tuttara Satamangala Nubhavena Chapman Narangsiya Nubhavena Ketumala Nubhavena Tasaparamita Nubhavena Tasakupaparamita Nubhavena Tasaparamatta Paramita Nubhavena Sila Samadhi Panya Nubhavena Bhakta Nubhavena Dhamma Nubhavena Sangha Nubhavena Teja Nubhavena Itha Nubhavena Bala Nubhavena Yena Dhamma Nubhavena Chaturasiyati Sahasra Dhamma Kantha Nubhavena Navalokuttara Dhamma Nubhavena Tangika Magga Nubhavena Tasamapattiya Nubhavena Chalaminya Nubhavena Chatusatchayana Nubhavena Tasapalayana Nubhavena Sappanyutayana Nubhavena Mettā Karma Mudita Upekha Nubhavena Sattva Paritta Nubhavena Ratanataya Saroma Nubhavena Turihang Sambaroga Sokupatavatu Kadumana Supaya Savila Santu Sappa Antaraya Bimina Santu Sappa Sankappa Turihang Samitam Dudikayutam Turihang Hotu Satava Sachivena Samakitam Hotu Sappaga Sapam Patavan Umishanka Mahasamudhara Kakade Vatasana Dume Anurakantu. Page 33. Aham Shukito Homi, may I be happy, Niduko Homi, may I be free from stress and pain. Awero Homi, may I be free from animosity. Abhiya Pajo Homi, may I be free from oppression. Aniko Homi, may I be free from trouble. Sukhiyatanam Pariharami, may I look after myself with ease. Samve Satta Sukhita Huntu, may all living beings be happy. Samve Satta Vira Huntu, may all living beings be free from animosity. Samve Satta Abhiya Paja Huntu, may all living beings be free from oppression. Samve Satta Nika Huntu, may all living beings be free from trouble. Samve Satta Sukhiyataram Pariharantu, may all living beings look after themselves with ease. Samve Satta Sammadukha Bhavuchantu, may all living beings be free from all stress and pain. Samve Satta Lana Sampatito Bhavigachantu, may all living beings not be deprived of the good fortune they have attained.
Sambe satta kamma saka kamma vayata kamma yoni kamma vanu kamma vaisarana. All living beings are the owners of their actions, heir to their actions, born of their actions, related through their actions, and live dependent on their actions. Yangam mangani santi kalyana wapa pakamwa tasadayana bhavisanti. Whatever they do, for good or for evil, to that will they fall in. Sambe satta sadahuntu. Aveda sukhaji we know. May all beings live happily, always free from animosity. Katam punya palang mayam sambe pagi bhavan today. May all share in the blessings spring from the good I have done. Otu sambang sumangalang. May there be every good blessing. Rakantu sambadevata. May all the devas protect you. Samba buddhanu bhavena. Through the power of all the Buddhas. Soti hontu nirantara. May you forever be well. Otu sambang sumangalam. May there be every good blessing. Rakantu sambadevata. May all the devas protect you. Samba dhammanu bhavena. Through the power of all the Dhamma. Soti hontu nirantara. May you forever be well. Otu sambang sumangala. May there be every good blessing. Rakantu sambadevata. May all the devas protect you. Samba sanghanu bhavena. Through the power of all the Sangha. Soti hontu nirantara. May you forever be well. Songkran is the beginning of the new year throughout South and Southeast Asia. Tomorrow we'll have the ceremony that goes with it. But tonight it's good to stop and take stock of what you can get out of it, the idea of a new year. Our practice focuses mainly on the present moment. We're focusing on the breath right now. But every once in a while, it's good to take the long view to see why we're focusing on the breath.
what's accomplished. When you take the long view, it gives you a better perspective on what you're going to be doing as you focus back in on the present moment again. John Lee makes a comparison that life is like crossing over the ocean. And for a lot of us, we're put to difficulties. Our boat is not very secure. It's not well stocked. We have a problem with water. We're surrounded by salt water. But we can't drink salt water. We can't bathe with it. So what do we do? So he says you need the skill of how to go across the ocean. First, you stock your boat with provisions. That's being generous. And then you practice restraint of the senses to caulk your boat. In other words, you're sealing it up so water doesn't seep in, you don't sink. As you go through the day, but make sure that when you look at something or listen to something, you know who's looking, who's listening. In other words, is it your discernment? Is your wisdom listening? Is your mindfulness looking? Or is it your greed, aversion, and delusion? You've got to look at your motivation. Because if you give in to an unskillful motivation on something simple like this, it becomes habitual. Then it carries into your meditation. You're sloppy outside, you get sloppy inside. Again, with John Lee, one of his comparisons is you have no restraint over the senses. It's like leaving the doors and windows of your house open all the time. Anything can come in. I went with John Phra one time. He very rarely accepted invitations to eat at people's houses because he didn't like chatting. But he would go on the condition that he didn't have to chat. He could give a Dharma talk instead or have a Dharma discussion. This one time I went along with him. The sister of the sponsor came up after the meal. She'd been meditating with somebody else. She asked him, this meditation we're doing here, it's mainly to make the mind empty, right? He said, no, you can't leave your mind empty. You have to give it work to do. If you leave it empty, it's like leaving the door to your house open. Anything can come wandering in. Animals can come wandering in. When they wander in, they take over the house. So you don't just leave your senses exposed. You don't leave your mind exposed. You protect it. You look both at your motivation for looking, and then when you look at things in a certain way, what's the impact that it has on your mind? Does it give rise to more greed, aversion, and delusion? Okay, you're looking in the wrong way. Even when something's really desirable, you can look at it in a way that you can see it has its undesirable side, and vice versa. The things you really don't like might actually have their good side. We don't like loss. We don't like loss of status. We don't like criticism. We don't like pain. But they have their good side. You learn to see the good side. Then you can live in this world and not be put into danger by it. The boat is well sealed. Then there's that issue of the water. We live in a world with lots of things going on. People say, when you look at the internet nowadays, it's called doom scrolling. It's just one disaster after another. I'm reminded of a wildlife documentary I saw one time. It was about troops of monkeys in the Himalayas. There was one troop that was attacking another. And the camera tended to focus on one of the baby monkeys watching the adult monkeys going at each other, ready to kill each other. And the look on his face was, how did I get into this world? Well, if you look at the human world, it's the same sort of thing. We're not much better than monkeys, except that our teeth are sharper. We're more capable of killing large numbers of one another.
And there are people who think that their happiness comes from doing that. That's what's shocking. What are you going to do? You've got to find some way of getting some good out of this world and putting some good back in. So John Lee's recommendation is that you set up a distillery to distill the salt water and make it fresh water. You do that through the meditation. Focus here on the breath. Buddha says, focus on the body in and of itself. But for the time being, you don't make any reference to anything outside. Stay inside your boat. Watch the breath. And then to develop good qualities of mind as you do it. Because you're going to have to apply them to two activities, actually. There's the staying focused on the body, and also putting aside greed and distress with reference to the world. This is where you distill out the salt from the water. Because there's goodness that can be found in the human world. It can be found though through developing the mind. You don't want to take in all the salt. So you focus on what you've got right here, right now. And you loosen your reference to the world outside. Because remember, when we get across this ocean, ideally we get to the point where we're no longer involved in becoming, taking on an identity in a particular world of experience. And so to do that, you have to learn how to not think in terms of your identity or of the world. Just look at events that you've got going on right here, right now, as you try to get the mind to settle down. Because that's what mindfulness is for, or right mindfulness is for. Developing right concentration. So you really want to stay established in your frame of reference. The body as a whole, breathing in, breathing out. And to do that requires three qualities. There's mindfulness, the ability to keep something in mind. Mindfulness in general is defined as the ability to remember what was done and said long ago. Of course, you don't want to clutter up your mind with all kinds of things from long ago. You want to use the things that are actually relevant to getting the mind to settle down. The lessons you've learned from the past. The lessons you've heard from somebody else or that you've observed from your own practice. We keep those in mind. It's not the case that we're practicing beginner's mind every time we sit down and meditate. You want to be alert. You want to be fresh in your alertness. So you want it to be informed. You have some knowledge of what's skillful and what's not already. You have some knowledge of where you like to stay focused, or it's most comfortable to stay focused. Well, use that knowledge. Because you've also learned that you can't take a lesson that you learned yesterday and force it to be that way again today. You have to make some adjustments. So you remember that as well. And so then there's the quality of alertness, the freshness of your powers of observation. And just focus specifically on what you're doing right here, right now. And then the third quality is ardency. Atapa or atapi. When you try to do this well, because the Buddha's picture of the mind is that it's active. Not just here, aware. As he said, the mind is the forerunner of all things. For all things, all phenomena have the mind as the forerunner. First line in the Dhammapada. Because the mind is active, it's looking. As the Ajaan say, it flows out. And so you want to take that flow and actually make something good out of it. Be conscious, be alert to how it's flowing. And
this case, you want it to flow toward concentration and flow toward discernment. This way it gets through your distillery. You filter out all references to the world outside. There's still some reference to you doing this. In the sutra, the Buddha talks about the things you say to yourself while you're practicing mindfulness, especially the first stage of mindfulness. And it does involve a sense of me and I. I will breathe in this way, I will breathe in that way. Breathe in long, breathe in short. I'll breathe in sensitive to the entire body, I'll breathe in calming bodily fabrication. Breathe in and out, sensitive to rapture, breathe in and out, sensitive to pleasure. There's an I. And then there's me. Sensual desire is present within me. Mindfulness is present within me. There are still some terms of becoming. But you use the terms as they're needed. The main emphasis is on the experience of the breath and the stillness you can develop in the mind. And your understanding of the mind that develops as you do this, developing both tranquility and insight together. And you got a mind that's pure water, drinkable water. Buddha calls it purity of mindfulness and equanimity. That's where you're aiming. That you can see things really clearly. You don't stop with the concentration. You use the concentration again to discernment. But you want this ability to get the mind settled in, clear, concentrated, able to watch things, not get knocked around. It's bringing the mind into balance. You've gotten rid of all the salt and all the other impurities. And the mind at this point is pure and malleable to change the images. It's like gold. You can do what you want with the gold. Particularly, you can use it to understand why it is that the mind, even though it wants nothing but happiness, keeps on creating more and more suffering and stress for itself. And the mind and concentration is a really good place to see that clearly. If you're not in concentration, sometimes it's hard to admit to yourself that you're actually the cause of your own suffering, or that your actions are the cause of your suffering. You get defensive. And things just close up. Once there's a sense of well-being, the mind is refreshed. You've got that fresh water now. You can drink it, you can bathe with it. Then you're much better moved to look at, well, where is it that you keep on bringing dirty things in? Why do you have to keep on bathing? In other words, you take that water and you put it to use. But you keep on making it. We've got a long ways to go across that ocean. But there's water all around. If you apply the right effort, that's the warmth that you apply to the distillery. You get the fresh water that you want. Of those three qualities, mindfulness, alertness, ardency. John Lee points out that the ardency is actually the discernment factor, because mindfulness on its own is neutral. You can be mindful of all kinds of things, skillful and unskillful. Same with alertness. You can watch yourself do skillful and unskillful things, and it still counts as alertness. With ardency, it has to be the element of skillful for it to really be ardent. What a sense of the term. So that's the heating element in the distillery.
keep on applying that together with the concentration, together with your equanimity. And it's these three qualities work together. You got the fresh water you want. And that's what can keep you going. In the John Lee's image, he said, once you've got enough water for yourself, you realize you can create clouds with your distillery, clouds of fresh water that will go around. And rain on people who need rain. In other words, you send thoughts of goodwill. So you're not the only one who benefits from your distillery. The people around you benefit as well. That's when you're living in the world. You're not just taking from the world, you're giving. This is part of the problem of our suffering. We're constantly trying to feed off things, taking in, taking in, taking in. And no wonder we get sick, because we're not all that selective about what we take in. But now that we've got this distillery, even though we're taking in salt water, we can turn it into fresh water. And then we can reverse the dynamic, then we can give something good back. So we can find happiness in this world. And we can give happiness in this world as well. Maybe not be able to change the world for everybody. But we do what we can. We take care of our needs. And whatever's left over, we're happy to share. So when you take that long view, turns around and focuses you right back here. It's in the same way when the Buddha would talk about karma. Sometimes he talked about huge cycles of the universe, deep time. How the universe would evolve and devolve again and again and again. But it always ends the discussion of karma. Why does the universe evolve and devolve this way? It's because of karma. Where is karma being made? It's being made right now. To focus back here right now. The same way, where is your mindfulness right now? Where is your alertness? Where's your art? It should be right here, right now. As long as it gives you a clear idea what it should be doing. It's somebody up to you to do the work. Only Raja Chalon and Sumkran. And one be my Kong Thai, Kong Pama, Kong Khai. ที่จริงเดิมทีมันของแขกแต่ไทยพม่าเขมรลาวก็เอามาเป็นเรื่องสมมติแต่สมมติเนี่ยใช้ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ถ้าเราใช้เป็นเป็นแล้วถึงว่าปีใหม่ที่จะเริ่มขึ้นมาเราจะได้นึกการเวลาระยะยาวปกติการปฏิบัติของเราก็มุ่งแต่ปัจจุบันอาชีพธรรมะทัตถะปัสสติอะไรเกิดขึ้นใน
ในปัจจุบันนั้นดูนั้นให้ชัดมีหน้าที่อะไรก็ทำตามนั้นในปัจจุบันจุดประสงค์ในการปฏิบัติของเราต้องนึกถึงระยะยาวเพราะชีวิตของเราท่านเทียบเหมือนกับว่าเราจะข้ามมหาสมุทรท่านพ่อเลยก็ยกเป็นข้อเปรียบเทียบขึ้นมาคนเราก็อยู่กับคลื่นมหาสมุทรอันไกลเรือเราเล็กลำเล็กทำยังไงจึงจะข้ามไปได้เริ่มแรกท่านก็บอกว่าต้องมีเสบียงเพียงพอได้แก่การให้ทานการบริจาคของเราข้อที่สองต้องตัดดอกเรือให้ไม่ให้น้ำข้ามได้แก่การสำรวมอินทรีย์เรียกว่าอินทรีย์สังวรคือจิตของเราถ้าเราปล่อยให้อะไรเข้ามาได้ก็จะเด็ดนิสัยอยู่ตลอดวันตาเรารับอะไรเข้ามาหูก็รับอะไรเข้ามาอยากดูอยากฟังตามเรื่องตามราวตามกิเลสจะพาไปพอถึงเวลาที่จะรับหูรับตาจิตของเรามันยังเที่ยวก็จะต้องฝึกนิสัยแต่ก็เริ่มแรกแล้วเราจะดูอะไรก็ต้องถามว่าใครดูเราจะฟังอะไรก็ต้องถามว่าใครฟังปัญญาฟังไหมสติฟังไหมแต่ความโลภความโกรธความหลงฟังไหมก็หมายความว่าเรามีจุดประสงค์ในการดูในการฟังมันเป็นยังไงแต่จุดประสงค์ของเรามันเป็นอกุศลห้ามมันยังดูแบบนั้นยังไม่ดูสิ่งนั้นแต่ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องดูหาวิธีใหม่ที่จะดูจะให้กิเลสกำเริบพอเราดูทั้งเหตุผลของเราที่อยากจะฟังแล้วก็ผลที่ออกมาหลังจากฟังแล้วดูแล้วเป็นยังไงบ้างทำไมจะว่าจะดูเฉพาะตามใจชอบเราต้องมีจุดประสงค์คอยระมัดระวังจะนำเชื้อโรคเข้ามาในบ้านของเราจะนำสัตว์ร้ายเข้ามาในบ้านของเราต้องควบคุมให้ดีคือที่เราภาวนาควบคุมจิตใจของเราถ้าว่าควบคุมเฉพาะวันนั้นมันหลับตาแล้วนั่งเดินจงกรม24 ชั่วโมงแล้วปล่อยตามเรื่องตามราวอะไรมันจะแข็งแรงกว่าอะไรมันจะเป็นเด็ดนิสัยก็ดังการปล่อยตามเรื่องตามราวนั่นแหละมันจะมีอำนาจก่อนจะไปจะให้แน่ใจว่าเรือของเราจะไม่จมต้องค่อยดูแลให้ดีอย่าให้รู้ด้วยว่าเกิดขึ้นมาถ้ามีรู้ด้วยแล้วก็ให้อย่างไว้ทีนี้มันเป็นปัญหาต่อไปว่าน้ำจะมาจากไหนถ้าว่าคนเดินน้ำในทางก็ไม่เพียงพอแต่เราดูรอบตัวเราอยู่ในมหาสมุทรน้ำเต็มมหาสมุทรแต่มันเค็มกินก็ไม่ได้อาบก็ไม่ได้แต่ว่าเรามีโรงกลั่นเอาน้ำเค็มกลายเป็นน้ำจืดได้แก่ที่เรามาปฏิบัติจิตภาวนาเริ่มแรกกับสติคือสมาสตินี่เป็นวิธีที่จะให้ใจของเราเป็นสมาธิเราดูกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมแต่เริ่มแรกกายในกายดูอาการของกายที่มีเฉพาะหน้าเราไม่ได้ดูกายในโลกกายในโลกเป็นยังไงเราถามตัวเองกายของเราสวยไหมหล่อไหมคนอื่นเขาจะชอบไหมเพราะว่ามีงานภายนอกนั้นกายของเราแข็งแรงพอที่จะทำงานแล้ว
เราอยากจะไปเที่ยวดูนั่นดูนี่ใจของกายของเรามีกำลังพอที่จะไปได้ไหมนั่นแหละกายในโลกส่วนกายในกายนั่นเป็นตัวความเป็นกายนะที่มีอยู่ตรงนี้เช่นลมหายใจเป็นต้นลมนี่ไม่เกี่ยวกับโลกภายนอกนั้นที่จริงมันก็เอาอากาศเข้ามาแต่โลกเขาไม่สนใจการหายใจของเราแล้วก็หายใจแบบไหนก็ได้เรื่องของเราแล้วก็หายใจสบายๆถ้าบอกว่าให้ดูลมยาวลมสั้นให้แน่ชัดว่ามีอิทธิพลที่กายของเราอย่างไรบ้างต้องมีสิทธิ์ที่จะเลือกจากนั้นจะพอจะเลือกได้ยาวสั้นแล้วเข้ายาวออกสั้นเข้าสั้นออกยาวเร็วช้ายาวละเอียดตึกตื้นเราก็แต่งของเราได้ก็ได้ลมสบายแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกให้รู้ตัวทั่วพร้อมตั้งก้อนกายสมาธิของเราจะได้มีฐานที่ใหญ่ฐานที่มั่นคงไปเอียงไปซ้ายไปขวาข้างหน้าข้างหลังจากนั้นระงับกายสังขารคือการหายใจของเราให้มันเบาลงไปอย่าบังคับมันนะเป็นแต่นึกว่าลมเดินได้ทั่วตัวทุกซอกทุกมุมมันเชื่อมกันหมดเมื่อเราสร้างถนนทั่วประเทศการคมนาคมก็ดีไปไหนก็ถนนไปเถอะนี่เส้นลมในร่างกายของเราเส้นเลือดในร่างกายของเราให้มันเดินถึงกันหมดถ้ามันถึงกันหมดแล้วธาตุลมก็จะเต็มธาตุลมเต็มอากาศของเราหายใจเข้าหายใจออกมันจะเบาลงไปนี่เรียกว่าระงับกายสังขารจนรู้สึกว่าลมนิ่งทั่วตัวที่เราทำอย่างนี้ได้เราดูกายในกายแล้วก็ละอภิชฌาโทมนัสในโลกเสียได้หมายความว่าเรื่องของโลกทั้งหลายนะเราไม่เอามาเกี่ยวข้องในขณะนี้เพราะมันจะกลายเป็นเรื่องของภพต้องปฏิบัติเพื่อจะพ้นจากภพที่เราภาวนาเพื่อจะตัดข้อใหญ่ออกไปสักข้อหนึ่งกับภพมันมีตัวเราอยู่ในโลกเราตัดโลกออกไปก็เหลือแต่ตัวเราศึกษาตัวเรามีอะไรบ้างดูไปก็ไม่มีอะไรที่พอจะทำว่าเป็นเราเป็นของเรานอกจากว่าเราสมมติเฉยๆแต่ในระหว่างนี้เราก็สมมติไว้ว่าเราต้องรักษาเราต้องดูแลเรียกว่าใช้อัตตาของเราในทางที่ถูกอบรมให้ดีจะได้เชื่องเขาที่จะทำอย่างนี้ได้ก็ต้องอาศัยคุณธรรม3 ข้อคือ1สติความระลึกได้ที่จริงท่านอธิบายสติความระลึกได้แม้เป็นสิ่งที่เขาพูดมานานแล้วทำมานานแล้วเราก็ยังจำได้แต่ถึงจะเป็นสัมมาสติต้องรู้จักเลือกว่าเราจะจำอะไรบ้างเราจะระลึกเฉพาะสิ่งที่จะมีประโยชน์ในปัจจุบันนี้แหละประโยชน์ในการดูแลลมประโยชน์ในการตั้งสติคุณให้ดีเราเคยกำหนดตรงไหนได้ผลแล้วก็ระลึกได้เดี๋ยวอกุศลทำอะไรเกิดขึ้นมาแล้วเช่นกรรมฉันทะเกิดขึ้นมาพยาบาทเกิดขึ้นมาเราก็เคยมาต่อสู้กับสิ่งนี้สิ่งเหล่านี้ได้ผลอย่างไรบ้างท่านได้ผลดีเราก็เลิกไว้เอามาใช้อีกลองดูสิจะได้ประโยชน์อีกไหมใช้ได้อีกไหมเพื่อลงดับแปลงแก้ไข
นี่เป็นข้อที่สองคือสัมปชัญญะความรู้ตัวอันนี้เราให้ใหม่ตลอดเวลาอะไรเกิดขึ้นอะไรดับไปเราทำอะไรอยู่ต้องรู้พร้อมทันเหตุการณ์ส่วนข้อที่สามอัตตปิราอัตตปาแล้วก็ใช้ความเพียรที่จะทำให้มันดีคือใจของเราไม่ใช่รับรู้เฉยใจมันเป็นผู้ทำตลอดเวลามโนบุบังกมาธรรมามโนเสธามโนมยะทำทั้งหลายมีใจถึงก่อนใจนี่เป็นผู้ก่อเรื่องขึ้นมาเพราะฉะนั้นต้องให้มันเป็นผู้ก่อเรื่องที่ดีเราจะต้องใช้สติก็จะระลึกไว้ทำยังไงจึงจะดีเท่าที่รู้มาแล้วส่วนที่รู้มาแล้วแต่ไม่ได้ผลเอามาใช้จะไม่ได้ผลก็เอาสายสัมปชัญญะความรู้ตัวลองดูสิถ้าเราทดลองใหม่อันไหนจะได้ผลดีที่สุดเราก็รู้ของเราไว้จำไว้อีกทีนึงเพื่อจะมาใช้ในอนาคตนี่แหละตรงกลางของเราที่จะกลางน้ำเค็มให้เป็นน้ำจืดเขาอยู่ในโลกนี้เลยความวุ่นวายคิดดูสิคนยังไม่มีคนที่คิดว่าการฆ่าคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีเป็นฉันก็จะได้ความสุขเป็นความจำเป็นอะไรของเขาคิดมิจฉาทิฏฐิถึงขนาดนี้มีแต่โลกแต่สงสารเราจะทำยังไงได้เคยเห็นหนังสารคดีมีเรื่องลิงที่อยู่ในภูเขาหิมพานต์ลิงมันตกเป็นสองพวกมาตีกันดูท่าจะฆ่ากันเป็นอีกตากลองก็เพ่งที่ลิงตัวน้อยกำลังดูลิงผู้ใหญ่กำลังตีกันหน้าตาของลิงตัวน้อยแบบตายแล้วเกิดในโลกแบบไหนบางครั้งก็นึกว่าโลกมนุษย์เหมือนกันตายแล้วเกิดในโลกแบบไหนนี่แหละเขายังทำกันได้โกหกกันได้ชัดๆกลายเป็นเสียงมาว่านี่โลกของเราเป็นอย่างนี้นี่น้ำเค็มเราอยู่ในโลกนี้ได้เรารู้จักเอาน้ำเค็มกลายเป็นน้ำจืดคือกลั่นกรองด้วยปัญญาด้วยสติด้วยสมาธิของเราจึงจะบริโภคได้ใช้อาบใช้ได้ใช้อะไรได้มันทำให้เลยบอกว่าถ้าโรงแรมของเราใหญ่พอเราใช้เฉพาะไม่ใช่เฉพาะของเราด้วยแล้วก็ทำให้เกิดเป็นไอ้น้ำเป็นก้อนเมฆส่งไปคนนั้นส่งไปคนนี้ก็เมตตาของเราส่งให้ทั่วโลกที่ตกลงมาเป็นฝนใครมีโอกาสที่จะรับนำฝนของเราแล้วก็ยินดีส่งไปให้เขาไม่ว่าชาติไหนภาษาไหนก็แผ่เมตตาทั่วถึงกันหมดส่วนใครจะรับได้หรือรับไม่ได้นั่นก็เรื่องกรรมของเขาแต่ว่าเราผลิตของเรามีการปฏิบัติธรรมมันดีอยู่อย่างนี้ของเราเองก็ดูแลเรื่องของเราเมื่อเรื่องของเราเรียบร้อยแล้วก็จะช่วยคนอื่นได้บางทีที่จริงไม่ต้องไปรอให้ของเราเรียบร้อยในการปฏิบัติของเราจะมีผลพลอยได้ตลอดเวลาเราส่งไปให้เขาสร้างความเยือกเย็นสร้างความสดชื่นในโลกใต้บ้านแล้วก็สำคัญว่าการผลิตของเราอยู่ได้ไม่ท้อถอยเชื่อในความดี
เชื่อไหมน้ำจืดที่เราพอจะผลิตได้เราจะได้ข้ามมหาสมุทรขึ้นฝั่งโดยปลอดภัยคิดอย่างนี้ได้เรียกว่าคิดระยะยาวจากนั้นก็โยนลงมาดูปัจจุบันเราจะอยู่ในระยะยาวได้ก็ต้องอาศัยต้องทำปัจจุบันได้ชำนาญสติของเราเป็นยังไงสัมปชัญญะของเราเป็นยังไงความเปลี่ยนของเราเป็นยังไงใช้ได้ไหมมีอะไรที่จะต้องซ่อมแซมเพราะเราเห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านี้อย่างพระพุทธเจ้าเวลาท่านจะสอนบางที่ท่านสอนเรื่องโลกจักรวาลเจริญแล้วก็เสื่อมเจริญก็เสื่อมเป็นกับเป็นกันผมก็วาดภาพใหญ่พอวาดภาพใหญ่เสร็จแล้วก็โยนลงมาโลกมาจากไหนมาจากกรรมสร้างที่ไหนสร้างในปัจจุบันใครสร้างเรากำลังสร้างอยู่พระเจ้าต้องสร้างให้ดีไว้ที่ผลของกรรมดีมันจะขยายออกไปได้ถ้ามันกรรมไม่ดีก็จะแย่นี่เห็นความสำคัญของปัจจุบันเราจะได้เข้มงวดกวดขันปรับปรุงปัจจุบันให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ปรับปรุงสติของเราสัมปชัญญะของเราอัตตาปิราตปะของเราให้ดีพอเพราะมีความสำคัญมากทั้งในปัจจุบันและในอนาคตต่อไป